Ready, set, go! Walang ano ha. Ay, tumatapon. Game. Ay, tumatapon oh. Ay. Hindi makainom eh. Okay, talagang kasama sa ano yan, sa games. Higop. Huwag itapon. Galing, bilis ni Arwin. Arwin. Ayun. Ito, may tapon. Arnold, alis yan Arnold. Arnold. Move. Higop. Paghahawa ka na straw. Walang hawak sa straw. Ang umawak sa straw, disqualified. Higop. Higopin. Higopin. Wala na maubos. Malapit na si Cyrus oh. Pass. Mukhang nanalo to si Cyrus oh. Higop Arwin! Arwin, higop! Alis si Arnold. Higop Arwin! Dali! Higop! Mananalos yan na Cyrus ha. Oh, disqualified. Alis na. Kunin mo yung bote mo. Kunin mo na yung soft drinks mo. Disqualified si Arwin. Ito, lumahabol oh. Meron nung umahabol, ayan. Alis yan Arnold. Wag Arwin. Wala na si Cyrus ah. Wala na, out na siya, out na. Alis ka dyan Arnold. Okay, finish na. Time up. Ang ating champion. Sino panalo? Okay, ang ating champion. Okay.